Kumal, tai mulu. Apakah ada yang mau nanya? Ngapa, ngapa? Rumahnya cakep apa jelek? Kalau rumahnya cakep, kagak gue bedah. Rumahnya madep mana? Lo mulu yang nanya dari tadi. Bisa gue balik. Instruksi, Yuk, langsung ke tempat. Ya. Mari kita bekerja. Bapak, Bu, apakah rumah Bapak udah siap kami rubuhin? Siap. Kalau begitu, boleh Siap. Yuk, siap. Mulai rubuhin. Ayo.